барбытым. Аҕа дойдуну немецкэй фашистскай талыбырдьыттартан көмүскүүр Улуу сэриигэ саха саллааттара сэрии толоонугар сындалҕаннаах бойобуой сырыыны сылдьыбыттарын биһиги өйдүү-саныы, кэриэстии сылдьыахтаахпыт. 2000 сүрбэ сыл дойдуга албан аат уонна кэриэстэбил сыла Сахабыт сиригэр Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу, оттон улууспутугар албан ааттаах история сылынан биллэриллэн, киэҥ хабааннаах үлэлэр ыытыллыннылар. Дмитрий Ананьевич Петров кэлэр сыллаахха 100 сааһын туолуохтаах. Оннуттан тэритиннэрэ манна правительствоҕа комиссия тэриллибитэ. Ол иһин буолла бу Таатта улууһугар бэйэбит туруорсаммыт тэриттэрбиппит. Ол онно анааммыт маннык былаан ылыммыппыт. Ол былааммытын куоракка республиканскай комиссияҕа биэрбиппит. Хороҕо бигэргэммитэ, хороҕо били үптэн сылтан тохтообута. Оннуттан бу Дмитрий Ананьевич туһунан биһиэхэ Таатта улууһугар уулуссалаахпыт бу Тааттанскай нэһилиэккэ. Онно уулуссатыгар сүргүтүү үлэтэ барыахтаах, оннуттан кыалыннаҕына памятнига оҥоһуллуохтаах. Онно кэлэн площадка туруохтаах, манна Тааттанскай нэһилиэк бэйэтин площадыгар. Дмитрий Ананьевич буоллаҕына бу сэрии кэмигэр 1941-45 сыллардаах Аҕа дойду сэриитин кэннигэр соҕотох сахалартан үс сыл албан аат орден кавалера буолбут киһи, хобус соҕотох. Онтон кэнники ити хорохтор киэннэрэ ситэриллибитэ, ол иһин хорохтор киэнэ туолбута. А так ол туһунан биһиэхэ туоһутунан музейбытыгар баар кини протокола, военный протокол барыта итиннэ битириинэ анныгар сытар. Оннуттан бу 1970 сыллаахха Кыайыы 25 сылыгар Москваҕа Слава орденнаах дьоннору ыҥырбыттарыгар биһи киһибит собус-соҕотох саха, хобус-соҕотох хаартыската ити биһиэхэ кэлэн турар. Дьиэтиттэн оҕолоро улассыкка аҕалан туруорабыт, онтуйбутун оттон эмиэ үчүгэй гына оҥотторуохтаахпыт музейбыт иһигэр. Оннуттан быйыл буоллаҕына бу эмиэ туоҕар бэлэмнэнэммит, юбилейҥа бэлэмнэнэммит манна сытар туоҕун уларытаммыт, бу дзотун оҥорбуппут, бүтэһиктээх дзотун гар киирэн кини гранататын быраҕыытыгар уоннаттан Дмитрий Ананьевич аатынан биһиэхэ иккис нүөмэрдээх оскуола баар. Киниэхэ наһаа үчүгэйдик бу оскуола үлэтин ыытар, арааһынай манна уроктары ыыталлар, кэлэннэр. Оннуттан кини бойобуой суолунан быйыл хаас туох быһыытынан барыахтаах этибит, оннуттан кыайан барбатыбыт. Ытык Күөл олохтоохторо Таатта улууһун геройдарын төһө билэллэрий? Биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Ананьевич Петров туһунан тугу сырдаталларый? Дмитрий Ананьевич Петров диэн кимий билэҕин да? Это үс Слава орденнаах туох буойун солдат диэн билэбин уонна отон манна баар эрдэҕинэ тыыннаах эрдэҕинэ бииргэ сылдьан балыктаһар бултуур этибит онон билэбин сүрдээх сэмэй сүрдээх киһини кытта кэпсэтинньэҥ быһыытынан өйдүүбүн сүрдээх хайдах эдьиин эйигин туһунан ыйыталаспат да этибит бэйэтэ улаханнык кэпсээбэт да этэ манна күннээҕи олоҕу күннээҕи тугу наар кэпсэтэрбит. Онно кэпсэттэххэ туох да олох киһиэхэ киһи өйдүүр гына, киһи өйүгэр санаатыгар киирэр гына наһаа үчүгэйдик туохтук дириҥник ырытан кэпсиирин өйдүүбүн. Кини аатын ааттатар бу Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ туох эмит баар да? Бу манна оттон оскуола баар. Кини кини аатынан иккис нүмердээх оскуола баарын өйдүүбүн, билэбин. Онно сиэннэрим миэннэрэ үөрэнэ сылдьыбыттара. Онон билэбин. Иккис нүөмэрдээх орто оскуолата. Кини аатынан. Кини аатынан ааттанар мин билэрбинэн аан бастаан Поковскай уулусса үүтүгэр уулусса бар, памятник бар, онно кыра. Уонна оттон Бары билэбит курдук, иккис нүөмэрдээх оскуола кини аата сүгэр. Да, вторая школа. Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх орто оскуолата 1966-67 сыллартан аҕыс кылаастаах оскуола быһыытынан аһыллан, үүнэр көлүөнэни иитэн-үөрэтэн, айан-тутан кэллэ. Дойдубут биир киэҥ туттар киһитин Дмитрий Ананьевич Петров аатын чиэстээхтик сүгэн, күн бүгүҥҥүгэ диэри таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы турар. Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх орто оскуолата Албан аат орден толору кавалерын Дмитрий Ананьевич Петров аатын 2006 сыллаахтан сүгэр. Оскуолабыт сүрүн үлэтин хайысхатынан буолар үүнэр көлүөнэни, үөрэнээччилэри байыаннай патриотическай тыыҥҥа үөрэтии. Хас биирдии үөрэнээччибит Дмитрий Ананьевич олоҕун холобурунан, олоҕун суолунан дойдутугар бэриниилээх, эйэҕэс санаалаах, эппиэтинэстээх, олоххо бэлэмнээх үөрэнээччилэр буолалларыгар биһиги оскуола үлэтин ыытар. Военно-патриотическай хайысха таһынан оскуола биир үрүт хайысхатынан буолар оҕону оскуола эрдэттэн идэҕэ уһуйуу. Ол курдук үөрэнээччилэрбит оскуоланы бүтэриилэригэр итии-хотуу аттестатын таһынан эбии бэйэлэрэ үөрэммит суоппар, Столяр, сварщик, парикмахер, кыргыттар иис, пекарь-кондитер идэлэр кибилиэстибэлэрин ылаллар. Оҕолорбут олоххо бэлэмнээх буолууларыгар оскуола Араас таһымнаах тэрээһиннэри ыыталыыбыт уонна биһиги бу албаннаах буойун аатын үгэрбититтэн киэн туттабыт. Таатта улууһун биир кэрэ айылҕалаах, дьэҥкир үрүйэлээх Таастаах диэн алааһыгар Дмитрий Ананьевич 1921 сыллаахха от ыйын аҕыс күнүгэр орто сэниэ ыалга күн сирин көрбүтэ. Дмитрий Ананьевич оҕо сылдьан ийэтинээн бандьыыттары кытта көрсөн турардаах. Икки эр киһи ампаартан баар-суох уҥуохтарын хостоон буһаран сии олордохторуна, оччугуй Дмитрий бу бандьыыттарга утары сүүрэн кэлэн бэйис бэйис дии-дии илиитин уунан ас көрдөспүтүн биир хара түөкүн быһаҕынан кыламнаппытын ийэтэ кэлэн оҕотун кыл мүччү ыла охсон туора тардар. Бу түгэни Дмитрий Петров сэрии толоонугар граната быраҕыытыгар кытары онтукайбын саныы сылдьыбытым диэн кэпсээн турардаах. Ийэтэ мин оҕом улааттаҕына чобоо киһи буолуохтаах диэн эппитин үйэм тухары олохпор суол оҥостон кэлбитим диэн ахтара. 1941 сыллаах алдьархайдаах сэрии аан дойдуну хас биирдии дьону-сэргэни бүтүннүү аймаабыта. Саха сириттэн хорсун-хоодуот саллааттар биир бастыҥынан ыҥырыллан, сэрии толоонугар кыайыыны уһанса, дойдуларыгар ытык иэстэрин төлүү барбыттара. 1942 сыллаахха эдэркээн комсомолец Дмитрий Петров төрөөбүт дойдутун көмүскүү, бэйэтин баҕатынан фроҥҥа барбыта. Уон биирис танковай корпус Волновахскай биригээдэтин ротатыгар автоматчик десантнигынан сулууспалаабыта. 1944 сыл от ыйын сүрбэ күнүгэр Украинаҕа Арҕаа Буг өрүһү туорааһыҥҥа хорсун быһыытын иһин Албан аат үһүс степеннаах орденын ылбыта. 1945 сыл олунньу икки күнүгэр Германияҕа Третин дэриэбинэни ылыы иһин хорсун буойун Албан аат иккис степеннаах орденын ылбыта. 1945 сыл муус устар 16 күнүгэр Германияҕа Хоенштейн диэн сиргэ улаханнык бааһыран туран, өстөөх дзотун суох гынан, уһулуччу геройдуу быһыыны көрдөрөн Албан аат орден толору кавалера буолбута. Түөрт сылтан оскуолабыт иһинэн оҕолору гражданскай патриотическай тыыҥҥа иитэр Албан клуб таһаарыылаахтык үлэлиир. Кулуубу өр сылларга Ханарыйын Иван Федорович салайар. Здравствуйте, товарищи юнармейцы! Здравия желаю, товарищ командир! Поздравляю вас с столетним юбилеем Дмитрия Ананьевича Петрова! Ура! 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 Мин Потапов Сережин, Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччитэбин, 11 класспын. Мин Петрова Диана, 11 класска үөрэнэбин, Албан военно-патриотическай клуб иитиллээччилэрэбит. Кулууппут тоҕо Албан диэн ааттааҕый? Биһиги военно-патриотическай кулууппут Албаннаах буойун Дмитрий Ананьевич Петров аатыгар олоҕуран Албаннаах диэн ааттаахпыт. Биһиги Дмитрий Ананьевич Петровунан киэн туттабыт уонна кини аатыгар сүгүрүйэбит. Албан кулууп чилиэннэригэр төрөөбүт дойду туохтан саҕаланарый? Төрөөбүт дойду биһиэхэ тапталтан уонна бэриниилээх буолтан саҕаланар дии саныыбыт. Биһиги төрөөбүт дойдубутугар куттал, суоһуур түбэлтэтигэр көмүскэһэргэ мэлдьи бэлэммит. Петровскай ааҕылар бэһис оскуолабытыгар 2003 сылтан ыытыллаллар. Бастаан бэһис, ахсыс кылаас үөрэнээччилэригэр аналлаах этэ. Сыала-соруга диэн бу биһи норуоппут Аҕа дойду Улуу сэриитигэр хорсун быһыытын көрдөрүү уонна Дмитрий Ананьевич Петров аатын үйэтитии диэн. Онтон эһиилигэр хайы-үйэ бу улахан оҕолору тардаары сыалга ытыыга уонна сулустаах эстафета ыытыллыбыттара. 2007 сылтан НПК-быт региональнай буолбута. Бу конференция атаҕар туруутугар биһи оччотооҕу директорбыт Николай Николаевич Голиков уонна директоры инновационнай үлэҕэ солбуйааччы Мира Николаевна Луковцева улахан оруолу ылбыттара. Региональнай буолбутун кэнниттэн Томпоттон, Чурапчыттан, Мэҥэ Хаҥаластан элбэх оҕолор кэлэн кыттар буолбуттара. Онтон 2010 сылтан саҕалаан уже айар конкурстар секциялара эбиллибиттэрэ. Ол курдук уруһуй, макет, презентация, моделирование, өйтөн суруйуу киирбиттэрэ. Ааспыт 2019 сылга 17 региональнай Петровскай ааҕылар буолбуттара. Онно 230 тахха оҕолор аҕыс секциянан үлэлээбиттэрэ. Биһи оҕолорбут уонна бэйэлэрэ бу Дмитрий Иванович Петров туһунан чинчийэн, атын улуустарга эмиэ тиийэн кытталлар, ситиһиилээхтэр. Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров аатын үйэтитиигэ биһи оскуолаҕа элбэх үлэ ыытыллар. Ол курдук алын сүһүөх кылаастарга биһи оскуолабыт иһинэн анал проект Герой аата ааттаннын диэн күрэх ыытыллар. Онно биһиги оҕолорбут патриотическай ырыалары, сэрии сылынааҕы ырыалары үөрэтэннэр, бүтүн хуорунан, ансаамбылынан уонна солонан кыттаннар күрэхтэһэллэр. Дмитрий Ананьевич кыыһа Азалия Дмитриевна сылын аайы кылаастарынан кылаас чаастарын, кини аҕатын бойобуой суолун туһунан кэпсиир, кини наҕараадаларын, олоҕун туһунан оҕолорго кэпсээн бэсиэдэ ыытар. Быйыл 100 сыллаах үбүлүөйүнэн анааммыт Дмитрий Ананьевич Петров олоҕун, бойобуой суолун үөрэтэргэ аналлаах анал раздел үлэлэтиэхпит. Иитэр үлэ сүрүн сыала диэн оҕону киэҥ билиилээх, үрдүк культуралаах, эт-хаан, өй-санаа өттүнэн бөҕө туруктаах буолан, бу төрөөбүт төрүт дойдутун ааттатарыгар, бэйэтэ киһи быһыытынан сайдарыгар тирэҕирэн оҥоһуллар. Ол курдук биһиги оскуолабыт сүрүн хайысхата патриотическай иитии. 2018 сылтан саҕалаан оҕолор бэйэлэрин инициативаларынан волонтерскай кулууп тэриллибитэ. Бу кулууппут сылын аайы Кыайыы болуоссатын баран көрөр, истэр, ыраастыыр. Маны таһынан араас учууталлар, төрөппүттэр, оҕолор бэйэлэрин баҕа санааларынан, көҕүлээһиннэринэн олус элбэх проект сылын аайы ыытыллар. Былырыын 2019-20 хүрбэ үөрэх дьылыгар биһиги улуус таһымыгар бу Дмитрий Ананьевич Петров үбүлүөйдээх сүүс сылын көрсө логотип күрэҕин ыыппыппыт. Уопсайа 56 оҕо кыттыбыта. Бу логотиппыт 2021 сылга үбүлүөйдээх даатабытыгар бэйэбит оскуолабыт, улуус тэрээһиннэригэр туттуллуохтаахтар. Биһиги оскуолабыт делегацията Федор Матвеевич Охлопков аатын сүгэр Кириэс Халдьаайы орто оскуолатыгар баран поисковай үлэнэн олус элбэх материал хомуйсан, оҕолор бэйэлэрин опыттарын атастаһан кэлбиттэрэ. Бу үлэ түмүгүнэн биһиги оскуолабытыгар Дмитрий Ананьевич уонна Федор Матвеевич иккиэн түспүт хаартыскаларын бэлэх ууммуттара. Бу маннык араас таһымнаах, дириҥ ис хоһоонноох тэрээһиннэр ыытыллаллара өссө да былааннанар. Биһиги аҕабыт Дмитрий Ананьевич Петров уот сэрииттэн 1946 сыллаахха эргиллэн кэлбитэ уонна 48 сыллаахха ийэбитин Александра Гаврильевнаны көрсөн ыал буолбуттара. Алта, алта бииргэ төрөөбүттэрбит, үс уол уонна үс кыыс. Уонна оттон билиҥҥи сиэннэрэ 13, сүүрбэттэн тахха хос сиэннээх. Аҕабыт оттон сэрииттэн кэлэн баран араас салайар үлэлэргэ үлэлээбитэ. Ол курдук промартельга, байыаннай остуолга, музейга, коммунальнай хонтуораҕа, райкомҥа уонна бу кэлиэн өлүөн иннинэ буоллаҕына дорожный учаастакка маастарынан үлэлээбитэ. Биһи оттон аҕабытын өйдүүрбүтүнэн наһаа сэмэй, элбэх саҥата суох, наар тугу эрэ толкуйдуу сылдьар курдук саныыбыт. Уонна оттон биһигини оҕолорун кыра кыра эрдэхпититтэн наар үлэҕэ үөрэппитэ. Аҕабыт буоллаҕына бэйэтэ наһаа бултуурун сөбүлүүр этэ уонна оттон наһаа ол табаарыстарын кытта хас куобах күрэҕэ буоллун, сайыҥҥы кус буоллун, сааскы кус буоллун, балыктааһын буоллун үрдээҕин онно сылдьыһатар этэ уонна бэйэтин төрөппүт уолаттарын эмиэ булка уһуйбута. 2006 сылтан Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар биһиги аҕабыт аата иҥэриллибитэ, онтон биһи сүрдээҕин үөрэбит. Уоннуттан бу оскуолаҕа биһиги дьиэ кэргэн попечитель буолабыт. Оскуолаҕа ыытыллар араас тэрээһиннэргэ активныйдык кытта сатыыбыт, туох баар күүспүтүнэн. Ол курдук Петровскай ааҕыыларга биһиги жюрига да кыттабыт, приз да туруорабыт, араас тэрээһиннэригэр барытыгар ыҥырдахтарына аккаастаммакка бараммыт онно көмөлөһөн кэлэбит. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! 2021 сылга биһиги республикабыт Албан аат орден толору кавалера Петров Дмитрий Ананьевич сүүс сылын бэлиэтиир. Маны бэлиэтииргэ Ил Дархан анал бэйэтэ дьаһал таһааран турар республиканскай комитет тэриллэн үлэлии сылдьар. Бу республиканскай комитет хаста даҕаны сүбэ мунньахтары оҥорон турар. Ол үрдүнэн мероприятиелар былааннара бигэргээн турар. Онтон балачча элбэх мероприятие киирэн турар. Онтон сорох түгэннэрин эттэххэ, бу кэлэр сылга бу үбүлүөйгэ анаан Дмитрий Ананьевичка аналлаах кинигэлэр тахсыахтаахтар. Дмитрий Ананьевич кини сэриилэспит бойобуой суолун устун поисковай үлэ барыахтаах. Кини олоҕун сырдатар художественно-документальнай киинэ уһуллуохтаах. Итиннэ туох байыаннай, байыаннай, спортивнай, поисковай лааҕыр, лааҕыр тэриллэн үлэлиэхтээх. Ол курдук сүрдээх элбэх тэрээһиннэр бараллар. Ол иһигэр Бу улахан үбүлүөйгэ анаммыт үбүлүөйнэй ыһыах барыахтаах кини төрөөбүт сир дойдутугар Таатта Таатта иһигэр. Онно барытыгар оттон анал комиссия ити курдук үлэни-хамнаһы ыыта сылдьар. Онуттан биһи биир улахан баҕа санаабыт диэн Ытык Күөллээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуола Дмитрий Иванович Петров аатын сүгэр. Икки зданиенан, үстэ диэххэ, үс зданиенан үөрэх процеһа барар. Ону биһи улуус салалтата, коллектив оттон баҕабыт улахан манна саҥа таас үчүгэй билиҥҥи ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир зданиены тутуу. Оттон манна сөптөөх проект баар. Бу проект хүнүнэн ханна тутуллар сирин комиссияламмыт эмиэ быһааран турабыт. Билигин биһи республика аһалтатын кытары бу тутууну үбүлээһиҥҥэ үлэ-хамнас, үлэни-хамнаһы ыыта сылдьабыт диэн. Дьонун күндү доҕоттор, давай үбэбитин холбоон, өйү-санааны түмэн, Бу баар-суох урааҥхай сахаттан, урааҥхай сахаттан хобус соҕотох албан аат толору кавалера, кавалера хорсун буойуммутун сүүс сыллаах үбүлүөйүн үрдүк таһымҥа бэлиэтииргэ өйө-санааны түмэн үрдээх үчүгэйдик ыытыаххайыҥ, барыта тэҥҥэ буоллун, былааммыт барыта олоххо киирдин диэн баҕа санаабытын этэбит. Баһыыбалар. С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, С хороших и верных товарищей, Живущих в соседнем дворе. Мин билигин сааһыран эрэр киһибин, кырдьаҕас саллааппын дэниэххэ сөп. Тулабын эргиччи көрүнэбин уонна үөрэбин. Үөрэбин үтүө солбук, үтүө ыччат үүнэн эрэриттэн. Дмитрий Ананьевич Петров С чего начинается Родина? Заветной скамьи у ворот, С той самой березки, что в поле Под ветром склоняясь растет. А может, она начинается С весенней запевки скворца И с этой дороги проселочной, Которой не видно конца.